ke bo profeta ke phatlalatso ke molaetsa hore Morena Jesu wa tla. Amen. Re amohela audience ya rona ya Facebook le lona ba le mona kaofela modimo wa go sa le sono fatshe. Re mona ebe hape re live on Facebook kana le batho ba re shebileng malapeng a bona difonong tsa bona mme re a leboga modimo wa kgotso a bokwe. Amen. Ke kopa le ene ka maoto re tshwere dibebele tsa rona bukeng ya diketso tsa bapostola kgaolo ya 19. Diketso tsa bapostola kgaolo ya 19. Ke kopa le gore ba le temana ya pele, ya bobedi, ya boraro, ya bone le ya bohlano. Acts chapter 19 verses 1 to verse 5. Harif Malirin. Amen. Ikiri mamili nimsela modimo. Itse ha Apolosi a sa le Korinte, Paulosi a haola dinaha tsa Asia tse ka hodimo. A tla Efese mme teng a fihlela barutwa ba bang. A re ho bona, na le amohetse moya o halalelang, mohla le dumelang na? Ya ba ho yena, ha re so utlwe hore moya o halalelang o teng. A re ho bona, le kolobeditswe ka kolobetso efe na? Bang, ka kolobetso ya Johanne. Paulosi a re, e fela Johanne o kolobeditse ka kolobetso ya pako. A bolella batho hore ba dumela ho ya tlang ka mora hae, e leng Jesu Kriste. Itse ha ba utlwa ho, ba kolobetswa lebitsong la Morena Jesu. Ha re kgone masona ke rape ntate modimo. Ntate modimo. Ntate modimo. Ke tsietsing kgolo ya hore ha o ka bua nna wa hlahella nna ke tla be ke sitetswe lehodimo, ke tla be ke kenane le morero wa modimo. Ke kopa o hauhele hore le ha e le ka puo ya ka ka leleme la ka, empa ke kopa e le wena ya buang, ke kopa e le wena ya sebetsang hore Jesu Kriste wa Morena a tlotliswe le hore ngena ke a kopa. Amen. Ha re dule fatshe, ke rata ho seng ha kajeno nke ke bue le lona ka taba ya moya o halalelang. Moya o halalelang ke mang? Ke kopa le utlwe hantle ha ke a re moya o halalelang ke eng, empa lebaka leo ke reng moya o halalelang ke mang, ke hobane moya o halalelang jwalo ka a rutwa ke Bibele ke motho wa boraro teroneng ya modimo. Re na le modimo ntate, re na le modimo mora, re na le modimo moya o halalelang. Amen. Mme le ha e le hore kereke ka kakaretso e batla e theotse rate ya ho bua ka moya o halalelang, empa sephiri sa katleho ya ngwana e mong le e mong wa modimo ke moya o halalelang. Moya o halalelang, Morena Jesu o itse ke yena ya tla le tsamaisa nneteng yohle. Kereke ha ena nnete ha e sa tsebe, e sa amohele, e sa laolwe, e sa tsamaiswe ke moya o halalelang. Bophelo ba kereke ha bo mminong wa kerekeng, ha bo ditherong sa kerekeng. Bophelo ba kereke bo moya o halalelang. Matla a kereke
a go moya o halalelang. Lebaka leo a bitswang moya o halalelang ebile ke hobane ke yena ya halaletsang kereke, ke yena ya phedisang kereke. Ka letsatsi le leng dilemo tse ngata tse fetileng ke le ka beseng, eba ke qalala ho rera ka beseng ka moo. Ntate monyane re kalame bese le yena itse ha ka ke qetelong ya thero ya ka, ya ba o le ho nna ha ke mametse taba tsa hao, wena wa kereke tse mona tse sebeletsang kapa tse buang ka Modimo ya dihloho di tharo, di bua ka Modimo, di bua ka Jesu, di bua ka moya o halalelang. A re ha o ye mong wa bona, jwale bese le tletse, nna ke qeta ho rera ka Morena Jesu, ntate enwa a mpeya tsietsing. Ka pele a ba inama setulong sa hae mona, a ntsha briefcase ke mokotla o no sebediswa ke batho ba tswetseng pele mehleng eo. Yaba ka briefcase ka mona o ntsha notebook le pene, a nneletsa tsona a re a ko ntwele setshwantsho sa Modimo ntate, Modimo mora, Modimo moya o halalelang. Ke tle ke o bontshe hore le rapela Modimo a dihloho di tharo. Mahlo ohle a ka beseng ba utlwileng ya ba a tadimile ho nna. Ke kopa ke le jwetse kereke, wa bona ha o sebediswa ke Modimo, ha o sebeletsa Modimo, o na le tsebe e utlwang Modimo. Modimo o fetoha bohlale ba hao, Modimo o fetoha tsebo ya hao. Ho Modimo mona ha o hlokahale o be le ditsebo tse ngata, tsebonyane o nang le yona e lekane, Modimo tla o ekeletsa. Morena Jesu o re le ha ba ka ba le qosa, ha le fihla kgotla, moya o halalang ke ona o tla le fa dikarabo na le arabele jwang. E ne le lekgetlo la pele ke moswapotso e jwalo, e itse ha nne ya pampiri na re ke troye ka Sesotho wa re fi ka ferekana, empa ka tshaba ho mmontsha hore ke ferekana. Ka pele moya o halalelang a nthusa kereke, ha bona bohlokwa bo fetang ba moya o halalelang. Haeba o na le moo o batlang ho ya le Modimo, tsamaya le moya o halalelang. Haeba o batla ho bona Modimo o etsetsa dintho tse kgolo, ikokobelletse moya o halalelang. E sa mpa pene le pampiri ka di tshwara, ha ke tsebe na ke tlo toya eng. Ha ke tsebe pele na le pampiri, moya o halalelang a re ho nna e kgutlisetse ho yena. Ya ba ke re ntate ke kopa o nthuse le wena, ke tata ke araba potso hao, a ko nke pele ena ka re ke kopa o tlo ntogela taba ena. Ka re mona mo ke teng, batho bana ba ka beseng kaofela ba shebile moruti hobane ntse ke ruta. Ya ba ke re ho yena, ha bese ena e fihla mafeteng ke theoha, ke ya heso lapeng, batswadi ba ka ha ke kena ka tlung ba lo bona mora wa bona, ka no toye ba lo bona mora wa bona. Ka re ha ke tloha lapeng ke kgutlela maseng ke ya ho bana ba ka bona ba bona ntate wa bona. Ka re ntogele hlooho sa ka tse tharo, ntogele hlooho ya moruti, ya mora le ya ntate. A ba re ho nna ntho e buang ha ena kelello. Ya ka nkare ho yena ntho eo e buang ya Modimo a hlooho di tharo ha ena kelello, empa ka mo hlompha.
fela ka bona hore ke motshwere ya ba ke re ha re tswele pele ka letsatsi ka re hoseng letsatsi le a tjhaba rona re be re eme letsatsing ka re ntloele hlogo ya letsatsi lane le tjhabileng ha letsatsi le qeta ho tjhaba ho na le ntho e bitswang mahlasedi kapa kganya ya letsatsi e kenang difensetereng tsa rona ka re ha re bonana tjenana ka re ke kganya fela mona letsatsi le mane mola ke kganya ka re ntloele kganya e le hlogo ya bobedi ya letsatsi ka re tloha hlogong eno ya bobedi ha re ya boraro ka re letsatsi hape le na le ntho e bitswang motjheso heat ka sekgowa le a tjhaba mane letsatsi le tlisa kganya mo e le lefifi mofuthu wa lona o a fihla ho rona ka re na letsatsi leihlo di thaba a thola ka re jwale mona e ka bolla saka ka re ha re nke metsi ka re metsi ke ana re a fumana pompong ha o nka metsi ana ntate ko utlwetse o a kenya ka fridge ha a utlwa serame a etsa ice leqhwa ka re ha re fetele pele ha o nka metsi ana o a beha ka re ke tlile belang ha ke tlile belang o sa tjwe ka monsinyana o sa mo kodinyana o sa veipa ka re tjwenise le metsi ka re ntloele hlo tse tharo sa metsi a ba re go nna o batla go tshwara ka psychology nnete ke ena bomme le bontate moya o halalelang ke karolo ya bomodimo o ke ke wa aroganya moya o halalelang go modimo le go morena Jesu empa ka lebaka la pholoso ya rona ha motho e le moetsadile ya lahlehileng ya timelang hole le modimo modimo o la nka sebopego sa mora a rongwa a ya batla motho amen ha a ya o fumana motho hore motho jwale a be a rongwa lelapa la modimo moya o halalelang a rongwa ke modimo re yena a tlo tswalla motho lelapeng la modimo ha motho a sa tshwanetse lelapeng la modimo pele modimo e ba modimo ntate o rua lelapa lena e ba motswadi wa bana ba hae amen ha eba re bua ka kganya ya letsatsi re ka re modimo ke tlo ka letsatsi le tjhaba morena Jesu ke mahlasedi ke kganya ya modimo e re tlelang e qhalang lefifi e lelekang lefifi jwale be lesedi le a hlaha ha lesedi le se le hlahile moya o halalelang ke mofuthu wa modimo o lelekang serame sohle sa go sedumele serame sohle sa tahleho jwale re natefelwe ke go ba ntlong ya modimo ha se modimo ya dihlodi tharo ke modimo a le mong ya itshelolang borarong ene taba eo ha ya fela ho modimo fela eo ke taba eo le satane a ikopiditseng le yena o leka ho etsa amen Satani yena ka sele tshwanang ho na le satani e le morena wa mademona e le morena wa tahleho ho na le moprofeta wa bohata ya tshetsang lefatshe ho na le moya wa bolotsana o kgelosang dipelo tsa batho amen bona boraro boo ha bo fela ho modimo fela ha bo kopisa ke satani fela modimo le ha yesa motho o mwense ka dikarolo tse tharo motho o na le mmele motho e le bona amen ka Sesotho re re motho ke mmele pelo
le moya. Amen. Motho ke mmele, pelo le moya. Motho o na le boraro. Amen. Boraro bona bo motho a le bona bo futsitse bo Modimo a le bona. Empa taba ya ka o sena ka jeno ke batla ho tla phatalatsa bohlokwa mosebetsi wa moya o halalelang. Ke itse le ha e le hore kereke ha e bue haholo ka taba ena ya moya o halalelang, empa ke batla ke le jwetse ke re halalelo kerekeng ha iyo. Ha moya o halalelang o sanka taolo, matla kerekeng ha ayo. Ha moya o halalelang o sanka taolo, madimona ha ele bue kerekeng. Ha moya o halalelang o sanka taolo, batho ha ba tswa le mosong wa Modimo. Ha moya o halalelang o sanka taolo, kereke ha ena bongwe, kereke ha e hole, kereke ha e tswele pele, ha e sena matla. Ha moya o halalelang lebaka la diabolosi a sebetsang ka matla hore a tsire ho nyenyefatsa taba ya moya o halalelang. Ke bane moya o halalelang o fetola kereke e se e lefatshe mona o etsa lehodimo. Moya o halalelang o matlafatsa motho ya fokolang o mo etsa senatla. Moya o halalelang o nka motho ya sa rutehang o mo ruta diphiri le maturiti a lehodimo. Moya o halalelang o nka motho ya batlatswa a ile hosane o mo etsa senatla. Se emang ka hara difefo, se emang ka hara dintwa. Moya o halalelang ke sephiri sa lehodimo. Moya o halalelang ke lekuriti la lehodimo. Moya o halalelang ke matla a kereke. Moya o halalelang ke bophelo ba kereke. Kereke ha e matlafatswe ka dithero, ha e matlafatswe ka mmino, e matlafatswa ke boteng ba moya o halalelang. Jwale ke hoba ke qale hape hore na taba ya moya o halalelang ho motho e sebetsa neng. Ngwana e mong le e mong wa Modimo ya reng Jesu ke morena hore a kgolwe hore sebe se teng, ho loka ho teng, le kahlolo e teng, o ke mosebetsi o etsuwang ke moya o halalelang. Le ha kereka lokiswa, le ha kereka hlophiswa hantle, ha e sa tshehetse, ha e sa matlafatse, ha e sa tiiswe, ha e sa shwela lefatshe, ha e sa pheuwa ke moya o halalelang. Taba e jwalo ke lefela, empa thero ha e kefe matla le tshusumetso ya moya o halalelang. Le itshwelelela le kena pulula, le itshwelelela le bua le motho hobane ntho tsa Modimo di neleditswe, di kentswe, di fuwe moya o halalelang. Ha le bokwe lebitso la Jesu, ha le bokwe lebitso la Jesu. Le motshwari o laola matla moya o halalelang a ntsha ditshebetsong. Ha le bokwe lebitso la Jesu. Ho thwe kerekeng e nngwe ho ne ho balwa Psalm ya 23. Batho ba e rutilweng Jehova ke modisa wa ka, nkeke ka hloka letho. O mphomotsa makgulong a matala, o ntsamaisa ya bantate moholo e mong hantle o re ke bopang ke bale ba re bala old man le mahlo a sa bone le hantle. Jehova ke modisa wa ka. Ha re Jehova ke modisa wa ka, ya re qedi dipelong tsa batho ba bang dikgapa sa fahla ba ba sisinyeha. Moruti a ema re ya utlwisisa re ba ke Psalm ena ka bokgelele
wena o ibana na le ntho e sana a re phapanya ka le lona ke lona le tswa Psalm ya David nna ke tswa monga Psalm ke tswa David wa bona matsatsi monana ha bona le ntho ke rapelang ke rapela gore Modimo a khutlise leru la moya o halalelang o khutlele ka kerekeng ba le somamelang hantle ha moya o halalelang a sebetsa ka kerekeng ya re ke ra bua ka tsoseletso yena ke tsoseletso ya re ke ra bua ka pako yena ke pako ya re ke ra bua ka tumelo yena ke tumelo ha moya o halalelang a sebetsa ka kerekeng Madumuna ya paradiswa hama ya halalana asebesa ka kerekeng muswa diabolosu wawa hama ya halalana asebesa ka kerekeng batho ya hlesimulwa hama ya halalana asebesa ka kerekeng moya wa thetso wa tsamaya moya wa madimabe wa tsamaya moya wa botini wa tsamaya hama ya halalana alika kerekeng batho ba ya fola ba tsamaya ale ba kwa diso ba Jesu hama ya halalana alika kerekeng bophelo bo ya hutla hama ya halalana alika kerekeng batho ba ya sokulwa hama ya halalana alika kerekeng bo tshaba Modimo bo ya hutla hama ya halalana alika kerekeng ba ihumisi ba ya sokulwa ba ikaketsi ba ya sokulwa hama ya halalana alika kerekeng ba paririsabana tiyaza ka kerekeng ba shaka butena ba moya o halalana ha ke kala o sokolo ringame ha ke kala o pholosa ka 1977 kereke ya pholoso Assemblies of God Faith Mission Full Gospel ntshapele ha o fihla o no batla o tswa gore na o tswa o metse moya o halalelang e ne le yona thuto di conference ne re ena kolobetswa moya o halalelang gobane ke utlwe mohlokwa ba moya o halalelang ya ba ke tloa haeso Fabroi ka tla ka mona ka Faith Mission Conference ya qala ya bena ke bua ka mehla conference ya qala la bone la bohlano Saturday mantsibuya ne go tlo tsamaya go tšela ha yobane motho ana re file o na tlo tsamaya ya ba re bolela gore Saturday afternoon go tlo rerwa ka moya o halalelang go tlo rapelwa batho gore ba kolobetse ka moya o halalelang ke gola ka lantšhe ntse re bua re emetse tsheletso ya mantsibuya ya moya o halalelang ya mone mo ngantsa re ke batla moya o halalelang ke go kwa go fetse moya o halalelang o tshwere matla wa hloka o tshwere tsana le o hloka moya o halalelang o tshwere phodiso yo o hloka moya o halalelang o tshwere halalelo yo o hloka bo me le bontate thapelo ya ngwana Modimo yo moya o halalelang kutlo ya ngwana Modimo yo moya o halalelang pitso ya o sebeletsa Modimo e o moya o halalelang lerato la bana ba Modimo e o moya o halalelang bongwe ba kereke o moya o halalelang dintho tsohle tsa Modimo ke o moya o halalelang ha ke ba kwa lebiso la Jesu matla a laleka mademona a o moya o halalelang matla a hlwekisang kereke a o moya o halalelang matla a hlwekisa pulpiti a o moya o halalelang haleluya ya ba re emetse sebeletso ya moya o halalelang go ne o rera moruti a bitswa moruti Tshukudu ha a sa le yo lefatsheng ntate a ne a rera ka moya o halalelang bona mo ke dutseng teng ntse ke re fela bitsa altar call tabena ke a e batla ka re ke batla moya o halalelang e sa lo katela mona e sa ba re mang le mang ya batla mokolobetso moya o halalelang
phamisa le tsona ha eba ke wa pele ke be ke le mongwe wa pele ba phamisa matsoho isa ka tsa phamisa matsoho re ke eme ka maoto batho ba ka maoto ba ne bohle ba batla go kolobetsa ka mayo hana le la fitelang ka pele ke ne ke tsamaile ke a lelekiso ke phamisa matsoho isare mare le bangata mo a ba bua lentswe le ileng la ntsha moyeng a ba re kaofela lona ba emo khumamang ka mangwe ke tlo le rapella ka utlwa ke redi wa wela mo yo halalela isa le khumamang na go ke reng ke a fase ka lengwe satane a mposa tshile ke lebetse a re hopola go dieta tseo di wetseng dieta tseo di wetseng re ke te ke dihlahlobe le pele ke a re hoposa go dieta tsa ka ne di sena sole ne di phunyeile ka mo jwale ne ke kentse cardboard gore ga ke ntse ke hata ke se ke ka hata tshehlo kapa ntho ka nkudisa mohlolo satane a re ha o kana o khumana seeta se tlo ema batho bana ba tlo bona bothata bo bo tshwereng ba re ka utlwa ga ke no khumana hang ke a ke fetwa a shana e ba ntse ke tshesha ntse ke motho ba feta batho ba nna ba feta nna ke ba le ya go khumana ke go go tsa motho mo mosiareng wa gore morero wa modimo ka bophelo ba hao ha o mo sitiswa ke maemo a hao morero wa modimo ka bophelo ba hao ha o na satana ka o sitisang ntho yo modimo o reretse yona ha o na le domino le tlaya mapele ntho yo modimo o tlo fa yona ha o na ba le ba tla isitisa ntho yo modimo o tlo fa yona o futsa mo tlo ba isitisa dipela ya ba tlo fa isitisa ntho yo modimo o tlo fa yona le fase le la isitisa o sebele sa modimo ya tshepahalana o sebele sa modimo ya lokilena o sebele sa modimo ya sa fetina o sebele sa modimo ya re tsotelana o sebele sa modimo ya re shokomelana o sebele sa modimo ya re boulelana o sebele sa modimo ya tsebana le fokolo ya rona di phaello sa rona ke modimo ha se motho ke re ha se motho ha se motho batho ba ya fetoha yena ha fetohe batho ba ya lebala yena ha lebale batho ba ya kgutla yena ha kgutli ke modimo re tloba ba bosaya ke modimo baba ke a kgutla ka ema motara ditulo isandate moruti a rapela batho ba khumane mona ka utlwa ba tlala ka matla ba rorisa modimo ba leboga modimo nna pelo ya ka e tabile maela ka o swabile ke shebile taba yona kereke ya tswa isa ha kereke e tswa ne ke tshwara le bua le batho ba yesu ke a rapela hle modimo o fetlana ya moya wa halelelana modimo o felenyora ya moya wa halelelana modimo o fetsietsena rapela moya wa halelelana buarela moya wa halelelana ikulutila wena modimo ke moya wa halelelana maatla a kereke ke moya wa halelelana bophelo ba kereke ke moya wa halelelana maatla a thero ke moya wa halelelana maatla a theriso ke moya wa halelelana bophelo ba lehodimo ke moya wa halelelana mansibuya ra kena koloing ikare ka ka o kena koloing karavene pelo ya ka e lela ka hloya bofutsana ka
ya bohlodi ka re ke tsona tse nsitisitseng ke kopa o etsa motho e mong kajeno hore morara wa Modimo ka bophelo ba hao o feta lehleo la Satane. Morara wa Modimo ka bophelo ba hao o feta merero ya Satane. Bibele ena ka re lebaka leo Jesu a hlahileng ka lona ke hore a fedise mosebetsi ya bohosi. Mamela mona kereke ya Solomona re phela tsuma ya moya wa halalelang, re phela mehleng ya moya wa halalelang, re phela nakong ya tsholoho ya moya wa halalelang. Re sentse ditlobana meka le mohlolo e fetsa ke Modimo e etsetsa ba dumelana ke re Modimo tlo sebetsa matla a Satane a tlo rojwa, matla a matemona a tlo rojwa. Hobane Modimo wa rona o ntse le tireleng, ke re Modimo wa rona o ntse le tireleng, ke re Modimo wa rona o ntse le tireleng. Haleluya. Go tloha Mohaladitwe go fihla Fanroi ha e sale ke lla ke re ha o Modimo, ha o Modimo. Ha ke se re fihleng hae re theolwa pele ya re ha ke ya lapeng ha ke kokota bosiu jwalo potso ya pele nkgono a ka la mpotsa yona ke ene moapostola Paulus a e botsang, na wa moetse moya o halalelang? A re na o tletse ka moya o halalelang? Na o pere moya o halalelang? Ba Yesu tleng jeseng mona ka la bokudi bo bokanakana, ka la bokgopo bo bokanakana, ka la ditshila tse kanakana tseo Satana di peteleditse go di kena ka kerekeng. Na o ke wa dumelana le nna gore re tlhoka moya o halalelang gore nke taolo gape pipiti matsatsinyana e fetotse kgwebo, pipiti matsatsinyana e fetotse sethala sa matemona. Re tlhoka moya o halalelang, pipiti matsatsinyana e fetile jouku, kereke matsatsinyana e fetile jouku, empa ke kereke e pateletseng ka madi a Jesu. Lehodimo le senyehetse gore kereke e be teng, lehodimo le patetse gore kereke e be teng. Bophelo ba kereke ga bo go bapostola, bophelo ba kereke ga bo go baprofita, bophelo ba kereke ga bo go baruti, empa bophelo ba kereke bo go moya o halalelang. Ke ene monna kereke ka re tjhe ke a kolobetswa le a ka nna hlabela e itse ka meso ka tswa ka dikobong ka ya ka ntlong e nyanenyananyana moo heso ka fihla ka khumama ka bua mantswe a mabedi fela ka re Modimo wa ka o tseba lebaka leo ke sa ratelwa maobane, ke kopa o nthuse gona jwale. Kereke e sa kena o sena dikhorase, o sena molaetsa o rerwang. Ke khumame ke le mong ka tlong ka moo go na le pina e reng ha ke khumame ka mangwele ke rapela ke a le utlwa letsola Jehova. Itse ke khumame mo ka o panya ga leihlo ka le utlwa letsola Mateba, ka le utlwa letsola Alpha le Omega, ka le utlwa letsola Mohale wa Israele, ka le utlwa letsola Sekata sa Jehova, ka le utlwa letsola Emmanuele, ka le utlwa letsola Mesia, ka le utlwa letsola Meleki, ka le utlwa letsoho ya setlolo sa Abrahama, ka le utlwa letsoho ya tlitseng lebitla, ya tlitseng lefu, ya ntshwara hona moo
abusima sabaritumia kautameza enza lahozimuli nifose. Haleluya. Apesa mahlale kodimo isake mamoko ke tletse ka mahla ka ya ho mesalle yaka brother Sivan le brother Sukutu ka fihla ka re ho bona modimong ha o hetse kereke ya modimo pele 2024 fela ha re rapeleng hore re bona sekolongo ya moya o halalela re bone mana a moya o halalela ke kgathetse ke mademona a bapalang ka keretso ke kgathetse ke manyana a re a bonang ka keretso go hloka lesielo a moya o halalelana go hloka pudulo a moya o halalelana go hloka botena a moya o halalelana taba ya monate ke ena moya o halalelana a la theopa ka letsatsi la Pentakonta ha se kgutlele lehodimona o isalitela batjha ba ka kolobetsa bomme ba ka kolobetsa bontate ba ka kolobetsa moya o halalelana o isalitela o emetse motho wa Peter ille jwale a re nke a re isa ho ntate ha tloba Peter esole moya o halalelana o isalitshebetsela le hona jwale moya o halalelana a ka tlala ho wena le hona jwale moya o halalelana a ka tshwara bophelo ba hao le hona jwale moya o halalelana a ka o fetola le hona jwale moya o halalelana a ka tlotisa wena Jesu. Ke a dumela bomme le bontate hore hona jwale ke tlo rapela noka moya o halalelana e a phalla hona jwale ke re noka ya moya o halalelana e a phalla hona jwale ke tshwere taba sa monate ke tsena ho tloha ka jeno kereke ena ya fetoha ho tloha ka jeno kereke ena ya fetoha ke tlo kgasa ka hara moya o halalelana ke tlo tsamaya ka hara moya o halalelana ke tlo bina ka hara moya o halalelana ha e ba ka kerekeng fela empa matlana o ya lona mosebetsing o ya lona ha hao o ya lona sekolong matlana moya o halalelana ha ke ba ke pula hao na ke mona Jehova ke a phuta na ke mona Jehova ke a phuta na ke mona ha Jehova ke ba ke seportiti o tshwana ye mong o na ruile dinonyana tse ngata a bile mathata le makau jareteng ya hae a na le matamo a maholo moo mathata a na le makau di bapalang teng ya ba ka nako e nngwe letsatsi le a ema pula e hana bona matamo ana hanyane ka hanyane a ne a lahlewa ke metsi ho fihlela ntate enwa ha a kena ka jareteng a sa bona ke qantshana fela metsi a fedile ya ba o nka kgarafu o kena ka mona ka letamong o tshela sekotinyana mona hore matata a fiu a fumane metsi hobane ho omeletse a boetse a tjheka mona hobane ho omeletse a boetse a tjheka mona hobane ho omeletse a etsa dikotjana ya ba dinonyana tsena tsa hae tse seng kae few of them di enjoya metsinyana ana a letamana tsona tsena le tsona di enjoya metsinyana ana a letamana tsona ke le ka hore nka jeno ha ba ne ba re rata bena ba ruti ba kgale bana ba re ka lefatshe ho fihla tsena kwa komello kerekenyana e nngwe le e nngwe e na le sekotjana sa yona e reng amen le rona re na le sa rona mona matswatlareng ke soruminyana ya rona few of us re na le metsinyana a lekaneng rona
sekotisa yona le balekane ka teng. Agape e na le sekotisa yona le balekane ka teng. Assemblies of God e na le sekotisa yona le balekane ka mo Faith Mission e na le sekotisa yona le balekane ka mo di busela morena Jesu Lebongwe. Botse ya ba di matata ana dinonyana tsena ha di kopane, di a rwantse ke komello, di a rwantse ke metsi a manyane ya ba ka letsatsi le lengwe maru a kopana, maru a teteana. Isa maru a teteana ntateno a re e ka re pula di tona ke kopa go phatlalatsa ba Yesu gore maru a Jehova a teteane, maru a Jehova a teteane, pula ya Jehova e a tla go tloka morena konyana. Marotho a theoa, ha marotho a theoa ya ba ntse iketsela ntho pele metsi a na pula a tswala sekotisena, a tlatsa sekotisena, a tlatsa sekotisena, a tlatsa sekotisena, ha dikotisena di tletse gore metsi a na jale a kana o phalla metsi a mona a ya mane a ya kwana ba metsi a ntse kopana, ba metsi a ntse kopana ka mora di hora tse tharo ke dikoti di se di sabone ke thani famina ke sorinye a se tabora a se ni sopota a se tabora di kodana fela ma ya halalala. It's all about the Holy Spirit. It's all about the Spirit of God. It's all about the person of Trinity. It's all about the power of glory. It's all about the Spirit of truth. It's all about the Spirit of light. It's all about the same Spirit that raised Jesus from the dead. It's all about Mesiana Clan. Dinonyana tsena tsa phahama, dinonyana
no mamuresa na ina amanthathe no mamuhlangana no moya wa halelela ke tlisa morena Jesu ke roba moya wa bosidumedi ke a o sitisa ke a o hanela ha una tokelo hona jwale ka lebitso la Jesu tokelo yohle ke ya moya wa halelela mosebetsi yohle ke ya moya wa halelela kganya yohle ke ya moya wa halelela Jehovah moya wa halelela sebetsa moya wa halelela hona le batho ka mona o kile wa kolobetswa ka moya wa halelela o tsamaya moya wa halelela empa dintwa tsa bophelo e ne se ka di tima le boneleo modimo tlo iketsa oli eno hona jwale modimo tlo iketsa makano hona jwale ba bang ha o sokolobetse ka moya wa halelela empa o lwana le mademona ka tsela e makatsang o kgathetse ke ntwa ena thuso ya hao ke re thuso ya hao e o moya wa halelela
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah.